Tu zong Bawipa zaangfahnak thawngin ka rak dir kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh Thiang Thlarau cungah kaa lawm tuk timi te hi van chim ta ka duh i cun hi online in Bawipa bia rak ngai tawn tu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh timi te kha van chim ta ka duh i Bawipa nih tutan zong a kan zaangfah taktak. Kannih Chin miphun ramchung ramleng vialte tiang a kan zaangfah. Asinain Bawipa zaangfahnak hi zeirel lo kan um cuahmah. Hi caan tutan zong Bawipa sinah bawmhnak te ka hal ṭhan i Bawipa mithmai te ka kawl i Bawipa lawng ka si khawh lo hi kai hngalh tikah hin Bawipa sinah thla ka cam, Bawipa sinah bawmh ka hal, Bawipa duhnak hngal dingah, Bawipa aw hngal dingah, Bawipa nih a ka chawnhmi zum dingah, a nawl ngai ding ah hin Bawipa hmai te ka kawl tikah hin kannih Chin miphun hna ramchung ramleng a um vialte hna kan kong tete zong a van ka chimh thliahmah i cun evangelist pastor hna Khrihfabu kan sual ning kan palh ning khual ram kan sual kan palh ning Bawipa ṭih lo ning kan hruai ning Bawipa duh lo ning kan hruai ning vialte hna hi a van ka chimh thliahmah tikah hin Cucu Bawipa nih hin online tein lam a kan onpiak i hitihin Bawipa nih hin bia a kan chimter i cucu a rak ngai tawntu hna zong hi thluachuah taktak si. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi kan sining Bawipa nih a kan chimtermi hna hi Bawipa nih zaangfah lomi cun zei kan ti lai an ngai kho ti lo an hngal kho ti lo. Bawipa nih timhpiakmi an hngal kho ti lo. Cucaah cun hi online nih a rak ngai tawntu Bawipa bia hna hi Bawipa nih a kan chimtermi bia hna hi cucu Bawipa zaangfahnak taktak a si timi te kha van chim ta ka duh i tutan zong thla ka cam lio ah ka thlacam a dih bak ah Bawipa nih a ka chawnhmi cu kannih Chin miphun ramchung ramleng um vialte hna nih hlennak hi fek ṭhup in an i tlaih ko ee tiah a ka chim. Cucu chim dingah ka pek. Bawipa mithmai te kawl i cucu Bawipa nih a duhmi le duh lomi te kha ka cawnpiak. Cucu nihin ah a ka dirter lengmangmi hi hi si. Tuten zong hi Bawipa nih hlennak fek ṭhup in an tlaih ko ee tiah ti. Bible cacang zong a ka pek cun. Ka thlacam dih ka ah Bawipa nih cucu kannih Chin miphun hna ramchung ramleng ummi hna nih hlennak pi hi fek ṭhup in an tlaih ko hnga ti. Ka nawl ngeihnak lei ah kir an duh hnga lo ti. Ka cucu a ka pek colh. A pek colh. Bible cacang zong rel ding zong kha Bible ca bak Bible ca bak kan ti lai caah cucu Bible ca zong cu a ka pek colh. Cucu ka van rel colh ko lai. Jeremiah a ngan pariat. Jeremiah a ngan pariat a si i a hme pali in a hme pali in 12 12 tiang kha a van si i cu 12 karlak ahcun Zei ka van ti lai, ka van lanhtak ning te zong khan van um lai. Hihin Bawipa nih a ka pekmi hi khi zei kan ti lai, khi a ponh deuh te khan ka van lak hna lai te. Cucu a van sau deuh lai caah khan khate zong kha khi zei kan ti lai, a ngeih piak zia te kha van ka thiam ding ka van i sawm hna i Jeremiah a ngan pariat, a hme pali in 12 kar te kha a si lai i cucu 12 chungah khan lanhtak ni zong kha ka van neih lai i ka chim khawh tawk Bawipa nih kha zawn te kan sining tete kha kan i hngalh khawhnak ding te ah chim ding kha cucu a van ka pekmi si caah khan cute cu kan i hngalh khawhnak ding te khin ka chim khawh tawk tein ka van chim hna lai i cucu lungfim tein rak ka ngaihpiak dingin ka van i sawm hna. Jeremiah a ngan pariat a hme pali in kan van ot colh lai. Annih cu Bawipa nih hi bangin a ti, tiah na chimh hna lai: Mi nih an tluk tikah an tho ṭhan kho ti lo maw? A van ti. Mi nih an tluk tikah an tho kho ṭhan ti lo maw? Tiah a van ti. Pakhatkhat cu lam a tlau tikah an kir ṭhan kho ti lo maw? Tiah a van ti ṭhan rih. A si kun ahcun zei ziahdah ka mi hna hi anmah duh bantuk lawngin an um ko kun hnga? A van ti. Bawipa nih a ka chawnhmi maw? Baibal cang zong a ka pekmi hi a van ka pek ve. hlennak hi fek ṭhup in an tlaih ko hnga tiah a ti. Ha, cucu Baibal caang van ka pek colh. Kha, cucu ka van rel la ka van nolh rih lai. Ha. A si kun ahcun ziahdah ka mi hna hi anmah duh bantuk lawng in an um ko kun hnga? Ziahdah hlennak kha fek ṭhup in an i tlaih peng ko i a ti. An i tlaih peng ko i a van ti rih. Ka nawl ngeihnak lei ah khan kir an duh hnga lo a ti bak cu. Ha. Ka nawlngeihnak lei ah khan kir an duh hnga lo. Hlennak cu fek ṭhup in an tlaih ko hnga a ti cu. Kannih Chin phun kong mu hi Israel mi kong ah van la hlah u mu. Bawipa nih kannih Chin miphun ramchung ramleng um vialte hna cucu kan kong i a van ka chimhmi nan van i fian khawhnak dingah cucu kanmah kong a si timi te nan van hngalhthiamnak dingah An kir duh hnga lo a van ti cu mu. Ka nawl ngeihnak lei ah khan an kir duh hnga lo van ti. An bia kha ka ngaih hna i ti biatak ka theihmi pakhat hmanh a um lo ti bak cu kha biatak a chimmi pakhat hmanh an um lo a van ti cu. Aa zei hen ka tuah tiah ngaihchih in a ṭapmi misual pakhat hmanh ka hmu hna lo a ti bak ko. Raltuknak hmun chungah rangtum a lut cutmatmi bantukin anmah le an kalnak lam cio ah khan luhlinh in an lut cio ko. A van ti ṭhan rih kha kan van peh rih ko lai. Pasarih tiang ka van rel rih lai. Van i a zuangmi vaca nih khin ti amah a kai caan te kha a hngalh i ti ṭhuro le laiphudit le sangputu hna nih anmah le an kir caan te kha an hngalh cio a van ti. Sihmanhsehlaw ka mi hna nih cun ti ka phunglam kha an hngal lo a ti bak cu kha. Hi zawn te ah Bawipa na ka chawnhmi maw? A ka chawnhmi cu van nih kai caan le kir caan an hngalh ee ti bak cu. Sihmanhsehlaw ka mi hna nih cun ti kha zeiti ka phunglam an hngal lo ee ti cu kha zei ruang dah ka nawl ngeihnak hin kha kir an duh hnga lo ee ti cu kha tuak hmanh u. Ka nawl ngeihnak lei hin kir an duh hnga lo ti cu tuak hmanh u mu. Ka van nih kai caan le kir caan a hngalh ee ti bak cu Bawipa na ka chawnh mi maw van nih cun maw kha kai caan le kir caan a hngalh sihmanhsehlaw nihin ah kha kannih Chin miphun hna nih Bawipa sin in kir caan hngal ti lo. Ha. Ka phunglam an hngal lo ti ka zawn ah khan maw? Ka phunglam an hngal lo te. Ka mi hna nih cun ka phunglam an hngal lo e ti kha. Nihin kan nih Chin phun hna nih Bawipa kha a phunglam cu kan hngal ti lo cu. Bawipa lungthin ruahnak kan hngal ti lo cu. Ha. Tuak hmanh u. Hlennak pi kha fek ṭhup in an tlaih ko. I ti cu ka nawlngeihnak khan an kir duh lo ee ti cu kha kannih Chin phun hna kha tuak hmanh mu. Kha hlennak kha fek ṭhup in an i tlaih ko hnga ti bak ko cu. Hlennak cu Bawipa nih a kan chimter lengmang cu. Tuak hmanh u. Bawipa nih hlennak a kan chimter cuahmah. Na van hmuh thiam, na van ngaih thiam, na chunglei na hmuh thiam cu Bawipa nih hlennak fek ṭhup kan i tlaihmi kan chim lengmang, kan chim lengmang, kan chim lengmang. Kan ralpa zong nih a kan ton kan ti lengmang kha, kan ti lengmang kha ka tuak hmanh u. An bia cu ka ngaih i biatak ka theihmi pakhat hmanh a um lo ti bak cu. Tuak hmanh u mu. An bia cu ka ngaih i ti cu nihin ah kannih Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna biatak kha an bia cu ka ngaih i ti cu tuak hmanh u biatak a um lo ti. Biatak um lo ti. Bawipa sinah Bawipa bia hi biatak kan ti. Kha kan chim thluahmah si lo maw? Thla kan cam Bawipa kan ti. Bawipa kong kan chim. Bawipa nih a kan cawnpiakmi kan chim thluahmah. Asinain biatak ka hmu lo ee ti cu tuak hmanh u. Hlennak pi fek ṭhup i tlaih ko i Cucu Baibal ca kan chim ti hna cu hlennak cu rih tuak hmanh u. Baibal ca hi Kan chim si lo maw? Hlennak pi fek ṭhup in an tlaih ti cu Bawipa nihin ah kan theihthiamnak ding ahcun biatak ka thei lo ti cu mu biatak timi hi zeidah si hnga? Nihin ah Bawipa cung in kan sualmi te hna hi biatak cu Bawipa ka sual bak ti cu Bawipa ka sual bak sual ngaihchih in na sinah kir ka tuahmi ka lam ṭhalo vialte ka mertak lai timi biatak si cu cucu Bawipa nih theih a duh tukmi cu si cu. Mertak kaltak kha a duh tukmi cu khakha si cu ka hmu bak lo ti cu nihin ah um lo cu kan nih Chin phun ramchung ramleng vialte hna maw a um lo cu. Bawipa nih ka zoh hna i ti cu biatak a chimmi an um lo ti cu tuah hmanh nihin ah thla kan cam Pathian bia kan chim. Cucu hlennak si ko. Hlennak ah cang ko. Pathian bia kan chim nain hlennak cang ko cu. Zei ruang dah cun Bawipa nih biatak timi cu ka phunglam an hngal lo ti ka mi hna nih ka phunglam an hngal lo ee ti vate nih kir kai caan le kir caan a hngalh ti sihmanhsehlaw ka mi hna nih ka phunglam an hngal lo ti cu kha nihin ah kan nih Chin phun hna nih Bawipa lungthin kan hngal ti lo cu hlennak pi fek ṭhup in kan i tlaih i tuah hmanh u. Bawipa sin i kir kan thei ti lo cu. Zeitluk in dah kan sual kan palhnak hi hlennak kong hi kan chim zungzal. Bawipa nih an chimter cuahmah. Tuah hmanh u. Cucu a van timi cu a si kun ahcun panganak ah te kha mu. A si kun ahcun Ziahdah ka mi hna hi anmah duh bantuk lawng in an um ko kun hnga ti cu nihin ah kanmah duh bak in kan um thluahmah ko cu kanmah duh ning kan um thluahmah ko ka kan um ko kun hnga an um ko kun hnga ti ziahdah hlennak kha fek ṭhup in an i tlaih peng ko i ti cu kan nawlngaihnak lei ah khan kir an duh hnga lo ti cu tuah hmanh u. Vate nih cun kai caan a hngalh i kai caan a hngalh i vate nih cun kir caan a hngalh i sihmanhsehlaw ka mi hna nih hin ka phunglam an hngal lo ti lam ah ka phunglam a timi cu Bawipa duhnak khan hngalthiam ti lo. Zeitluk in dah hlennak pi an tlaih i hlennak pi tlaih bu i Bawipa bia kan chimmi hna hi cucu biatak a ti lo cu Bawipa biatak ti lo. Cucaah cu hlennak cu zeidah an si ti si ahcun Bawipa nih pakhat hnu pakhat a kan chimter cuahmah, a kan chimter cuahmah. Hlennak pawl kha zoh hmanh u, kan rak chim lengmangmi, kan rak chim lengmangmi pawl kha nihin ah kan sual kan palhnak vialte ti kan sual kan palhnak vialte kan i hngalh khawhnak nih hlennak pi fek ṭhup in an tlaih peng ko tiah a timi Bawipa nih a timi maw kha ka van i chim cang hna la kha zoh hmanh u. Chanrelnak pahnihnak, chanrelnak cauk pahnihnak A ngan 13, a hme pakua in pahra ka te kha ka van rel ta la mu. Kha zoh hmanh u. Nihin ah kan nih Chin miphun ramchung ramleng a um vialte hna Bawipa nih ziah hme hlennak pi fek ṭhup in an tlaih ko hnga tiah a timi mu. Kha zoh hmanh u mu. Ka van rel lai. Chanrelnak pahnihnak a ngan 13, a hme pakua pahra. Nannih nih Bawipa tlangbawi hna, Aaron fapa hna le Levi mi hna kha nan dawi hna i ka bia Bawipa bia ti cu kha ka bia ka ti lengmang cu mu kha kha nan van theihthiam la mu kha nannih nih ti Bawipa tlangbawi hna Aaron fapa hna le ti Levi mi hna kha nan dawi hna i ti cu kha nan dawi hna i ti cu mu ramdang mi hna bantukin tlangbawi nanmah tein nanmah tein nanmah tein nan i ser hna lo mei a ti cu kha nan ser hna lo mei a van ti Abijah nih kha aho paoh kha aho paoh ti cu aho paoh cawtum no in siseh tuukawng pasarih in siseh aa thenhmi paoh cu Pathian a si ṭung lomi hna tlangbawi ah tlangbawi ah khan an cang ko a ti cu kha tuah hmanh u. Hi zawn te kan chim hna la maw? Nan nan van hngalh colh khawhnak ding ah cun zeidah si ti si ahcun Jeroboam Jeroboam nih khan Jeroboam kha Bawipa nih a thimmi cu mu kha siangpahrang chiahmi pa cu kha Bawipa nawl ngeih lo caah cucu a tuanbia tampi um nain kha hi zawn te ah hin zoh hmanh u. Tlangbawi kha zoh hmanh u, tlangbawi ah khan an cang ko ti cu mu kha tukawng pasarih in siseh aa thenhmi paoh cu ti cu aho paoh ti kha a cung deuh in aho paoh cawtum no in siseh tukawng pasarih in siseh aa thenhmi paoh cu Pathian a si ṭung lomi hna tlangbawi ah khan an cang ko ti cu hi zawn te hin hlennak fek ṭhup in Bawipa nih an tlaih ko ee ti cu. Zeiruang hi hlennak pi fek ṭhup in an tlaih ko ee ti cu kha tuah hmanh u. Nihin ah nihin ah a tangte ka van in pehpiak hna la mu Bawipa nawl ngaimi kha sihmanhsehlaw ti an kannih tu cu ti cu kha Abijah nih kha Bawipa nawl ngaih tikah cun zoh hmanh mu. Sihmanhsehlaw kannih tu cu ti Bawipa cu kan Pathian a si i amah cu kan kawl kha amah cu kan hlaw lo ti cu kha amah cu kan hlaw lo. Bawipa rian a ṭuantu ah tlangbawi Aaron fapa hna kha kan ngaih hna i ti cu an rian an rian a ṭuantu ah Levi mi kha kan ngeih hna ti cu kha tuah hmanh u maka zawn te cu hi pahnih ah hin Abijah Bawipa nawl ngaimi le Jeroboam Bawipa nawl ngai lomi thlennak fek thuppi an i tlai tiah Bawipa nih a timi mu nihin kan nih Chin miphun dawkaw kan si cu zoh hmanh u Jeroboam cu cawtum Cawtum in an thenh aho paoh kha kha a duhmi paoh ti kha a tangah Bawipa nawl ngai cu Bawipa nih a thim bakmi hna hi teh a tlangbawi rianṭuantu ding Levi kha Bawipa caah rian a ṭuantu ding bak kha an thim hna cu kha an ṭuan cu Bawipa kan hlaw lo Bawipa rianṭuantu kan nei hna ti Jeroboam cu a duhmi paoh an thenh. Pathian a si ṭung lomi hna caah an i thenh ti Israel mi hna kha tuah hmanh u. Nihin ah kannih thinphun Bawipa nih a ka chimhmi hlennak fek ṭhup in an tlaih ko e timi hi nihin ah Khrihfabu chung dawh cu nihin ah Khrihfabu chung i hlennak pi in nanmah duh paoh i tlangbawi nan i chiahnak, nanmah duh paoh in pastor nan i chiahnak, nanmah duh paoh in Khrihfa upa nan chiahnak, nanmah duh paoh in nubu upa nan i thimnak, nanmah duh paoh in mino upa nan i thimnak, nanmah duh paoh in Sunday school siamah nan i thimnak. Hi vialte hi Jeroboam, Jeroboam nih aho paoh kha a thenhtermi hna tlangbawi rian a ṭuantu dingah a chiah hna bantuk cucu an si ti cu kha tuah hmanh u. Kannih Chin phun ram chung ramleng vialte hna tuak tu tuak tuah u. Thlennak pi hi zei ruang dah fek ṭhup in an tlaih ko hnga ti cu keimah nawlngeihnak lei hin kal an duh hnga lo ti cu kha tuak hmanh u. Cucu Bawipa nih a chawnhmi kannih Chin miphun kong Bawipa nih a chawnh ṭhanmi a ka chimh ṭhanmi tuak to hlennak pi fek ṭhup in an i tlaih ko hna. Vate nih kai caan an hngalh i vate nih kir caan an hngalh. Sihmanhsehlaw kha ka mi hna nih ka phunglam an hngal lo ti cu kha nihin kan nih Chin phun hna kha Bawipa Bawipa a ṭha tuk a timi nih kha kan hngalh ṭung lo Bawipa lungthin kan hngal ti lo cu hi tluk i kan sualmi Jeroboam bangin a lam kan zulh cuahmah ko kanmah duh paoh i tlangbawi kan i chiahnak pastor kan i chiahnak vialte Khrihfabu chung i rian kan ṭuannak vialte khua kan khan lai kan rel kan tuahmi vialte hi Jeroboam phoih bantuk kan cu Israel mi hna bantuk cu kan cu cucu dawh hlennak si cu hlennak kan ti lengmang mi cu mak si cu hlennak a rian kan ṭuan men ah Bawipa bunh Bawipa biakinn chungah Khrihfabu chungah ti si cu Khakha dawh hlennak tiah a ti lengmang cu. Tuah hmanh u. Cu pei fek thup in an tlaih ko hnga. Keimah nawlngeihnak le an duh lo a ti cu kha. Cucu chim dingah ka pek thanmi si cu. Bawipa nih thlacam lio ah ka chawnhmi tuah hmanh u. Vate nih cun Kai caan le kir caan an hngal. Sihmanhsehlaw ka mi hna nih ka lungthin an hngal ti lo ti cu kha ka lungthin hngal ti lo ti cu hi tluk i sual ngaihchih i kir ding kha an hngal ti lo. Fate nih cun kir caan hngalh cu Kannih Chin phun nih cun kan hngal lo, kan hngal lo kha. Thlennak ti cu fek tuk in kan tlaih ko. Nihin ah Khrihfabu kan tlaih i khua le ram ah kan i tlaih ko, kan i tlaih ko. Hi thlennak ti cu nihin ah kannih Chin miphun hna kan nunning hi atu lio kan nunning hi thlennak pi cu thlennak pi kan i tlaih ṭhup lio cu fek ṭhup in an i tlaih ko ti cu. Zei kha ka nawl ngeihnak lei hin kir ko hnga lo. Vate hmanh nih kir caan a hngalh nain hi Bawipa ṭha tuk a timi hna nih hin kir caan an hngal lo. Zeihmanh ka lungthin an hngal lo ti cu. Cucu biatak kan chim nan ti ko cu. Thawngṭha chimtu nih kan chim. Biatak tein kan chim. Bawipa bia bak kan lak cio hna. Thla cammi nih thla an cam. Thawngṭha chimmi nih an chim. Pulpit cung an chim. Online kip in an chim. Tuah hmanh u. Bawipa nih a sinain Bawipa nih a chawnhmi cu biatak a chimmi an um lo ti cu. Tuak tu. Siasalpi ha mah duh paoh in khuasaknak siasalpi i tlaih i cu rian ṭuantu ding ah i thim i Jeroboam bantuk pi in hlennak pi fek thup i ha i tlaih ko nain Pathian bia kan chimmi cu cucu kha hlennak si cu biatak si lo cu biatak si lo. Zia Bawipa biatak kan chim ko biatak si lo na ti khawh. Cutluk hlennak a tlaih komi ṭhut dir peng ko i cucu Bawipa nih a zoh tikah biatak a ti lo mi cu Bawipa nih biatak ti cu ka dolh ṭhan la mu ka dolh ṭhan la. Bawipa nih biatak a timi Bawipa nih biatak hmuh a duhmi cu nihin ah kan sual kan palhnak vialte nihin ah ka phunglam an hngal lo ti cu mu ka lungthin an hngal lo ti cu mu. Hlennak pi fek ṭhup in an tlaih ko ti cu mu. Kir caan hngal lo ti cu mu. Vate nih kai caan le kir caan hngalh ti cu mu. Ka nihin ah kannih Chin phun nih Bawipa lungthin kan hngalh lo caah hi tluk i fek ṭhup pi kan i tlaih lio hin he chat tiah thawngṭha kan chim a phunphun kan chim cio. Kan chim cio i Bawipa nih biatak ka hmu lo ti. Zeidah biatak cu si? Ka chim cang ah biatak cu Nihin ah kan sual kan palh tuk ruang pei Bawipa nih kan khua le kan ram a lu le tawn le in Khrihfabu in zeitluk in dah kan sual? Khua le ram ah zeitluk in dah kan sual? Bawipa ṭih lo ning in, Bawipa duh lo ning in ha khua le ram kan kan hruai, Khrihfabu kan hruai caah cu kan hruainak vialte cu sual ngaihchih in kir ding kha cu bantuk i Online siseh, Khrihfabu ah siseh, a chimmi an um lo ti kha tuak u, tuak u, tuak u, tuak u. Kha tuak ko kan Chin phun hna, ramchung ramleng vialte hna. Siasal kha biak timi cu kha nihin ah khua nan khan lai nan relmi nanmah nih siasal nan i sermi si cu siasal biak te hna hi Biakam hlun ahcun Israel mi hna nih cun thing malem an suai la cu, a phunphun an suai la cu, zukṭuh phunphun an tuah la cu. Nihin ah kannih Chin miphun hna cu rumro cu nan hngal kho lo cu. Cu rumro cu kan hngalh khawh ko si ahcun hi chiasal kan biaknak hi kha hlonh zokzok ding kha Bawipa nih biatak theih a duhmi cu cu. Hi kan tuah tawnmi, kan kal tawnmi, kanmah duh paoh in Jeroboam bantukin thil kan tuahmi vialte, hruaitu kan i chiahnak vialte Khrihfabu chungin kan sining vialte hna hi cucu kan kaltak cang la timi khi biatak si cu, biatak si cu. Bawipa nih biatak theih a duhmi cu, theih a duhmi, hmuh a duhmi cu mah kha si cu. Ha. Cucaah ka hmu bak hna lo ti cu. Nihin ah pastor vialte, pastor vialte Bawipa bia cah an duh hna. Bawipa nih biatak a chimmi ka hmu hna lo ee ti cu kha. Nihin ah nan um maw? Pastor nan dirnak hmun khi zoh hmanh u. Nihin ah Khrihfabu kan sualnak vialte khi ahohmanh nih nan chim ṭung lo. Pastor nan sualnak nan chim ṭung lo. Khrihfa upa hna nan sualnak nan chim ṭung lo, nan zulhmi nan chim ṭung lo. Ka sual tuk le nga cun ka kal le ti cu nan chim la hme te. Nan zulhmi lam ṭhalo mertak ding nan chim lo hme cu. Cucaah cun hin biatak a chimmi ka hmu hna lo ee ti cu a ka chimh cu te, a ka chimh cu te. Bawipa nih a ka chimh cu te. Nihin na pastor vialte, Khrihfabu vialte hna, cucu ahodah biatak chimmi? Thawngṭha Pathian nih hong chuak i Baibal ca cu kan chim nan ti. Cucu biatak si lo, biatak si lo. Bawipa bia theihter kan duh hna. Pulpit cungin Bawipa bia kan chim. Biatak si lo, biatak si lo. Bawipa nih biatak atu i timi zeitluk in dah kan sual kan palh cuahmah kan sualnak hi a ngan chin lengmang kan nganter chin lengmang lio i harnak kan ton cang hnu ah hin ka Bawipa bia kan chim hna kan chim hna. Cucu Bawipa nih biatak ka hmu lo ti. Kannih Chin miphun hna biatak ka hmu lo ti. Biatak cu ka nolh rih lai. Kan sual ruangah pei Bawipa nih hitin kan khua le kan ram a lu taw zong a lih hi kan khua le kan ram ah Bawipa ṭih ning kan i hruai lo. Hruaitu lutlai hna nih Bawipa an ṭih ti lo. Ziknawh, eihmuar, mirum, misifak, hremnak si cang. Mi sawsawh te zong nih hlennak an i tlaih cang. Mah le miaknak cio in khua kan sa cang. Dinnak rian kan ṭuan ti lo. Cutluk cu a khat komi Khrihfabu ah si le Khrihfabu Bawipa rianṭuannak hmun le hma hmanh ah cucu kan si dih ve komi, harnak kan ton komi, Baibal ca kan chim sawhsawhmi cu biatak si lo, biatak si lo, biatak si lo. Bawipa nih biatak ka hmu lo ti. Biatak cu ka nolh rih lai. Biatak cu kanmah duhning in pastor kan i chiahnak le kanmah duhning in Khrihfa upa kan i chiahnak le kanmah duh in nubu pa kan i chiahnak le kanmah duh in Sunday school sayamah kan i chiahnak le kanmah duh in kha mino upa kan i chiahnak vialte hi kan hrawh dih cang lai i Bawipa bia bangin Bawipa ruahnak kan hal cang lai. Bawipa ruahnak hal hin ngan ngan zi lut ti hlah seh ti khi si. Cucu theih a duh tukmi Bawipa nih. Cucaah cucu biatak a ti cu. Nihin ah Khrihfabu chung vialte hna kan i cawnpiak Pathian bia kan chim biatak hngal lo ee ti cu kha biatak hngal lo. Bawipa nih biatak ka hmu lo ti. Ka hmu lo ti. Tuak ko. Jeremiah a ngan pakua chung te kha aw pariat chung i ka van chim thlu rih lomi te ka van rel thlu rih lomi te kha hong um. Ha ka van rel thlu lomi te kha hong um i ka phunglam kha an hngal lo timi a hme pasarih tiang kha a hong si i a tang deuh kha ka van kal ṭhan cang lai. Pahranak te khan ka van rel ṭhan ta la maw kha kan van kal ṭhan lai. A tam pah tu hi kha Bawipa nih tutan Bawipa nih kha cucu a ka chawnhmi cu khuaruahhar cu kha Bawipa bia kan theih tik hin lungkhong kan um ding si lo cu kha atu ka van rel ṭhan lai. A hme pahra ka van ṭum cang la mu a hme pahra ah pahra in tanglei kha kan van rel ṭhan rih lai. Pali in 12 kan timi kha si te. Kha pahra karnak in ka van rel ṭhan lai. Cucaah an nupi le cu ti midang sinah ka pek hna lai i an lo cu mithar kha ka pek hna lai. Zeicahtiah a hme bik in a ngan bik tiang a ding lo miaknak ah khan ti an hak a kau cio. Tuak ko mu ka relmi te kha ka ka relmi te kha van ngai ko hmanh u mu. Ha cucaah an nupi le cu midang sin ah ka pek hna lai i ti cu kha tuak hmanh u. Nihin ah kan nih Chin phun hna hi kong te tlawmpal te ka van telh ta lai. Cute cun Bawipa nawl ngeih lo ruangah zeitluk in dah evangelist pastor hna kong Bawipa nih a ka chimh i cucu Bawipa nih an nunnak a lak hna lai dingmi a ka chimhmi kha cucu Bawipa thlah tak u law ka nawl lengmang ka nawl lengmang sinain Bawipa nih ka nawlnak a ngai duh lo a ngai duh lo i Bawipa nih kha covid in kha thihnak Bawipa nih a lak cuahmah hna khan kha zohhmanh an nupi le cu midang ka pek hna lai e ti cu kha Bawipa nawl ngeih lo ahcun nupi dawh te ṭhit kan ti lengmang kha ni nupi dawh te ṭhit no nawn tein nupi van neih Bawipa nawl ngeih lo i kha tuan i Bawipa nunnak van lak cun nupi dang kha midang ka pek hna la ti cu an nupi le kha midang ka pek hna la ti cu cucu Bawipa hi tuk Bawipa bia a tling tuk mi hi kan ṭih lo ning hi ka mah nih cun zeihmanh a thei rih lomi Pathian rian kan ṭuan kan ti lengmang kha mu kha cucu ka pek hna lai i a van ti cu a ding lo miaknak ah khan ti cu an hak a kau cio ti cu kha tuak hmanh u nihin kan khua le kan ram khi a ding lomi thil kha kanmah le sining cio in zeitluk in dah kan hak kauh cio Bawipa duh ning in si ti lo cu cucaah cun he kan khua le kan ram hi a lu le tuai lih dih cu kan ti lengmang kha Bawipa bia kha fek thup pi in an tlaih e ti cu kha a tang ka van peh rih lai. Tlangbawi in profet tiang an dihlak in hlennak lawngte an tuah ti cu kha tuah hmanh u. Nihin ah evangelist pastor in ka Bawipa rian ṭuantu hna in tuah hmanh u mu. Bawipa kan ṭih ti lo ning hi. Hi tluk theitlai a lang cangmi in dawh Pathian bia kan chim a siseh, mi kan cawnpiak siseh, sual ngaihchih in biatak hngalh ding ah hin kan sual kan palhnak mertak kan duh bak lo cu thla cu kan cam Pathian bia cu kan chim asinatein ha kan tuahmi ṭhalo vialte hlennak kan i fek thup i kan i tlaihmi kaltak kan duh lo cu. Cucu caah cun Bawipa nih a ka chawnh i biatak a chimmi ka hmu hna lo a ti cu kha tuak hmanh u. Kha ka van peh rih ko la mu kha hleikhatnak ka mi hna cu ti an hma kha an men piak ko hna a ti. Kha sihmanhsehlaw a par pavuan lawng a si. A ṭha dih ko lai an ti. A ṭha dih ko lai. Zei cu dah a ṭha dih ko la hnga? An a par pavuan lawng an men piak hna ti cu. Bawipa bia kan chim sawh cu kan sual kan palhnak kan chunglei sualnak mi te kan chimh hna. Tuah hmanh a par pavuan ti cu Bawipa bia hi kan va kai sawhsawh i pastor rian kan ṭuan, evangelist kan ṭuan, Bible thiang kan chuak kan kai, kan a par pavuan pi lawng he Bawipa nih cuticun a ti. Hei ti luklak cu a par pavuan pei cu kanmah kan chunglei nun hi Bawipa duhnak hngal ding le a nawl ngai dingah Bawipa mithmai kawl i Bawipa aw hngal dingah Bawipa aw zum dingah ka Bawipa nawl ngai dingah Bawipa duhning kan nun thiamnak ding ah Bawipa sinah bawmh hal lengmang i ka a thu a dirmi si a hau cu cu kan si lo si ahcun a par pavuan ti lengmang si ko la a par pavuan lawng an tuah piak hna ti lengmang si ko la cu nihin ah evangelist pastor hna Bawipa rianṭuantu vialte hna fimnak si lo thiamnak si lo mifim mathiam nih nihin ah Bawipa rian nan ṭuan Bawipa nih a hlawtmi lawngte nan si tuah u Nihin ah sual ngaihchih kir duh bak lo pulpit cungin Pathian bia anih reverend e anih doctor e anih pastor e nan ti. Nihin ah Bawipa bia theihter kan duh hna. Biatak a chimmi an um lo ti kha tuah u. Ka pe rih lai. Hleihnihnak Annih nih fihnung kha an tuah tikah an ning a zak maw? Zak hlah e, an ning a zak hrimhrim lo. Hmaisen zong kha an hngal lo. Cucaah a tlumi hna sinah an tlu ve lai. Annih cu dan ka tat hna tikah an ril lai, tiah Bawipa nih a ti. Tuak hmanh u, tuak hmanh u. Annih nih fihnung kha an tuah tikah an ning a zak maw? Zak hlah e, an ning a zak lo. Nihin ah Khrihfabu kha Khrihfabu mah duh paoh i tlangbawi nan i chiahnak, hruaitu nan i chiahnak vialte Jeroboam kong in Bawipa nih an cawnpiak hna, an chimh hna. Nihin ah chimh cuahmah nan si. Cucaah cu vialte hna cu nanmah duhning khua nan sak, tlangbawi nan chia, khua nan khan lai nan rel, nan tuahmi vialte hi hi bang te hna hi nan ning a zak lo maw? Zak hlah e. An ning zak lo, hmaisen zong an hngal lo ti cu kha tuah hmanh u. Cu tluk in hlennak fek thup in aa tlaihmi kannih Chin miphun ramchung ramleng ummi kan si timi te hi Bawipa nih a chimh tikah hin nihin ah hin hi Bawipa bia kan theih tikah hin lungkhong ma kan um peng ko lai. Lunghak ma kan um peng ko lai. Hlanlio profet hna nih an rak chimmi lunghak pawl bantuk minung hna kha maw miphun kha maw nan si peng ve ko lai timi te Bawipa bia hi van theihter hna van duh ṭhan hna. Ta tlawmpal te pakhat te ka van kal ṭhan ta lai. Jeremiah a ngan pakua chung kha pakua chungah a hmi pathum te kha ka van lanh ta la mu maka zawn te kha. An lei cu an hriam a si, koih cia li uk bantuk a si. Biatak si loin lih tu kha ram chungah hin bawi a si. Biatak si loin lih tu kha ram chungah bawi a si. Ṭhatlonak pakhat in ṭhatlonak pakhat ah an kal i Keimah cu zeihmanh ah an ka rel lo tiah Bawipa nih a ti. Tuah hmanh u mu. Biatak kha ram chungah ti cu kha biatak kha bawi si loin lih tu kha ram chungah bawi si ti cu cucu a si maw? Khrihfabu chung zongah a si maw? Lih bawi si cu. Khrihfabu chung zongah lih bawi si cu. Kan chimh hna mu. Hlennak hi fek ṭhup in i tlaih ti hlah mi u. Kannih Chin miphun ramchung ramleng vialte hna, Khrihfabu hna, Bawipa nih hi fek ṭhup in an tlaih ti cu. Hi nan thil tuah mi vialte hi dawh hlennak cu si cu hlennak cu biatak bawi ah si lo cu. Biatak bawi si lo cu. Nanmah duh i nan tuahmi kha lih si cu. Lih tu bawi ah nan siter cu. Lih tu kha bawi ah nan siter i cu bawi a simi nanmah duhning nan khaan nan lairelmi nan zulhpiak ko cu. Cucu daw hlennak fek ṭhup in an i tlaih ko ee ti cu. Ka nawlngeihnak lei hi an kir duh ko hnga lo. Keimah te zong hi ruahnak an ka hal ko hnga lo ti ka tuah hmanh u. Bawipa tu ruahnak hal lo in dakaw. Ka hlennak pi fek ṭhup in an tlaih ko cu. Bawipa ruahnak nan hal ṭung lo. Bawipa rianṭuantu zong ruahnak nan hal lo. Hruaitu nan thimnak zong ruahnak nan hal lo. Kan hal nan ti lai, thlacam u nan ti hna la. Nannih ruahnak hal cu kan chim hna la. Thlacam u law, ahodah kan ca hrangah Bawipa na ṭha bik tiah an timi hna kha Bawipa rian an ṭuan lai tiah nan ti hna i thlacam a zei hme leh hna la. Bawipa nih mah duh ko in siasal piaknak, ṭhutdirnak, vei mithmai kawl duh lo i a ṭhum vial Bawipa nih ka leh hna ti lo. A lehmi hna cu a sual a ngaihchihmi hna, a sual ti lomi kha Bawipa nih an thlacamnak a leh. Tuah hmanh u. Bawipa nih leh lomi cu nanmah duh pei si ko cu. Nanmah duh in pei tlangbawi nan chiah ko hna cu. Nanmah duh in pei upa nan chiah ko hna cu. Cu pei hlennak an ti lengmang mi cu a min Bawipa nanmah duhmi nan tuahmi kha cu pei hlennak cu nihin ah Bawipa bia theihter kan duh hna. Hlennak fek ṭhup in nan i tlaihmi hi hi pei si cu hi pei si cu nihin ah Khrihfabu kong Bawipa nih a kan chimter zungzal. Zei ruang dah kan chimter zungzal? Zei ah dah hlennak ti hi an i tlaih peng ko hnga? Biatak a chimmi ahohmanh ka hmu hna lo ti. Evangelist Bawipa bia cah an duh hna. Bawipa nih a ka chawnhmi cu Bawipa nih a ka chawnhmi cu biatak a chimmi an um lo ti. Cia Bawipa bia an chim ko ṭung. Bawipa bia ziah na bia hi Bible chung an chim ko ṭung. Cucu biatak si lo. Tuah u, tuah u. Biatak cu biatak a timi cu kan sual kan palhnak thlennak pi hi fek thup i tlaihmi pi hi kaltak i Bawipa nangmah nawl ka ngai cang lai. Ha Bawipa nawl ka ngai cang lai. Bawipa nawl ka ngai lai. Hi hlennak chungin kha Bawipa ka luatter tiah cu kan luatnak cu kan nun tawnmi mertak kha biatak cu si ti cu kha tuah hmanh u. Bawipa bia Baibal ca rel lengmang mi hna Bawipa nih a ka chawnhmi cu biatak a chimmi an um lo ee ti cu. Ngaihchih in a ṭapmi an um lo ee ti. Pastor hodah aa ngaihchih a ṭapmi? Aho nih a sualnak a mertakmi biatak a chimmi cu nan um. Khuazei ka hmanh ah ka hmu lo. Bawipa nih a chim lo. Nan um lo tinak. Biatak chim tim cu Khrihfabu siasal nan biaknak, nanmah duh i tlangbawi nan chiahnak, pastor nan laknak, siang nan va kai i degree nan va lak i bawi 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 nan va lak i nanmah duh paoh in nan i chiahnak. Khrihfabu minung hna nih kutthlir tamnak le duhnak vialte hlennak cucu pei cu hlennak rian kan ṭuannak vialte a ze tiah aa ngaihchih i a ṭapmi kan hmu hna lo ti. Bawipa bia theihter kan duh hna. Kannih Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, Bawipa bia theihter kan duh hna. Nihin ah crusade camping kan tuah. Crusade camping kan tuah. Pathian bia kan chim kan ti. Asinain biatak a chimmi ka hmu hna lo ee tiah Bawipa nih a chim. Cucaah Bawi hi zawn te hin tlawmpal tein van chim ta ding cun tam tuk cu ka van peh ti la lo i Bawipa sin ah hin Bawipa nih a ka zaangfah khuaruahhar tein zeitluk in dah nawl ka ngaih ruangah ti si lo cu ka ṭhat tuk ruangah ka ti lo. Zeitluk in dah ka sual, zeitluk in dah ka lungthin ka ruahnak hi a ṭhat lo. Cucaah cun ka lungthin ka ruahnak a ṭha lo tuk le Bawipa lo in ka si kho lo, Bawipa Thiang Thlarau lo in ka si kho lo timi hi ka hngalh tikah Thiang Thlarau bawmh ka hlam ah Thiang Thlarau hi um ti kal ti lo cun kei cu nun awk aa tlakmi ka si lo. Cucaah cun cutluk i nun awk ai tlak lomi pa hi Leng ka chuah tikah hin Thiang Thlarau sawm ka philh tawn. Kal lei ah ka sawm i ṭin lei ah khan ka van philh lengmang. Cutluk i Bawipa lo i a nung kho lomi pa, a hrut a nga tukmi pa, a ṭhu a dir kho lomi, tha le zaang nei lomi, tawkme nih a tlung pa hi Bawipa Thiang Thlarau lo in ka si kho lo. Cutluk i a si kho lo pa nih khan ka philh lengmang tik in Bawipa lo in si kho lo. Cucaah cun bawmh ka hal lengmang. Bawipa ka lungthin ka ruahnak nangmah an philh lomi, nangmah an daw tukmi lungthin ruahnak, nangmah nawl a ngaimi lungthin ruahnak rak ka pe law, rak ka zaangfah ko, nangmah nawl ka ngai la tiin bawmh ka hal lengmang, ka hauh lengmang, mama hauh in ka hauh lengmang. Ka hauh lengmang. Cuticun ka ṭhat tuk ruang si loin Bawipa nih ka hauh i mama hauh in ha ngakchia nih fale nih nu le pa an rawl ṭhan tikah nu le pa mama an hauh hna bantukin ka hauh ka hauh. Cu tikah cun Bawipa nih a ka zaangfah i a duhnak tete a ka cawnpiak. Cu tikah cun kha a ka chimh thliahmah, a ka cawnpiak thliahmah. A ka cawn thliahmah. Cucaah cun kan khua le kan ram tiang zong a van ka cawnpiak i Khrihfabu kong tiang zong a van ka cawnpiak. Cun hlennak kha hlennak kan ti lengmang hlennak tiah ka chim lengmang mi hi Bawipa nih a chimtermi cu ka halmi te ah ka pekmi cu nihin kan nih Chin phun hna ramchung ramleng vialte hna Bawipa nih hlennak bia an tlaihmi hi a ka chimh tikah hin cu hlennak chung cun ka khamh law tiah Bawipa hi hlennak chung in cucu a chimtu an um ti lo a chimtu an um ti lo caah hlennak chung pin ka khamh law hi hlenmi vialte hna hi chimtu dingah tiah Bawipa cu tiang cu ka hal ha Bawipa nih thlacam a konh ti lo caah cucu a si ahcun Bawipa kan sual kan palhnak hi kan i hngalh khawh nakhnga kan khua le kan ram kan hruai ning Bawipa nangmah ṭih lo ning kan hruainak vialte Bawipa ṭih lo in kan hruainak vialte sifak ngakṭah marum kan hremnak vialte kha mipi tiang zong nih dinlonak rian kan ṭuannak kan hakkauhnak vialte Khrihfabu in siseh Bawipa rian ṭuantu ah siasal biak bu in kha kanmah duh in pastor kan i laknak hruaitu kan i chiahnak nubu pa kan i chiahnak mino upa kan i chiahnak kha Sunday school thiam ah kan i chiahnak cuticun kan van i tuai hna i khua kan khat kanmah duhning khua kan khan lai kan rel cio kan chim cio i kut thlir duhnak tamnak le phunphun thlennak pi chung in kan umnak vialte hna Bawipa nih a cawnpiak kha. Cucaah cun cucu Bawipa nih kha thlennak pi chung cun a ka chimh lengmang ka chimh lengmang tiah cucu cawnpiaktu dingah kha cucaah cun Bawipa nih atu zong a ka dirter ṭhan cu kha tuah hmanh u. Bawipa nih cucu bawmh ka hal lengmang tikah cun thla ka van cam bawmh ka van hal tikah cun cucu a ka chimh thluahmah ka chimh thluahmah kha tuak hmanh u. Cucaah Bawipa duhning in Bawipa duhning tein nunnak dingah khan khua le ram ca ka hal lo. Kha ṭha tein ka ngaihpiak ta u. Bawipa duhnak hngalh ding le Bawipa aw hngalh ding bak hi ka duh, ka duh tuk, ka duh tuk. Bible ca ka rel hin kan chim ta hna la mu. Tatti tlawmpal te ka van khah ta la. A ruang cu kan van hngalhthiamnak ding te ah hin zei kan ti hnga? Van ka ngaih piak law a sau pah nain van ka ngaih piak ta rih hmanh mu. Bawipa thil tuah ning te hi duh hau cu duh hau duh hau duh hau a duh lomi nih Bawipa rian kan ṭuan ding si lo hruaitu ah kan i chiah ding si lo timi te hi ka van i cak ta duh hna. Kha nihin ah Bible ca ka rel Bawipa nih ka zaangfah a ka auh Bawipa nih a ka auh i kha ka rianṭuantu ning kan auh kha hi bantuk i Khrihfabu le sining ah chimtu ding an um lo caah cucu tiah kan auh a ka ti i a ka auh. Cun Bible ca ka rel i Genesis biathlam tiang ka rel lengmang ka ka rel lengmang tikah ka hmuhmi cu aw Bawipa nawl ngai lomi cung i Bawipa nih rian a ṭuan ning a ṭhawnnak ka hmuh kha Bawipa nawl a ngaimi hna cungah Bawipa nih rian a ṭuannak a ṭhawnnak ka hmuh kha cu tikah ka rel lengmang i aw kha Cuti cu kha zoh hmanh mu van ka ngaih piak hmanh law kha cu si cun Bawipa nih a ka auh ve ṭung a ka auh ve ṭung i Bawipa nih kan sining le vei vialte cu a ṭhawnnak hi khuaruahhar in a ka hmuhter ko. Kha lettuaih te hna in Bawipa nih a ka chawnh ko. Asinain cucu zawn tiah cun kha Bible ca ka rel tikah an ṭhawnnak ka hmuhmi kha Cucu khuaruahharnak te hna kha an rak si ai. Cu tikah cun ka lungthin bang aw kei ka cung Bawipa nih hin rian a kha a ka auh ṭung. A ka auh ṭung i ka cungah rianṭuan a ṭhawnnak ka hmu lo ee tiah ka lungthin in ka ruahmi kha ka ruah i cu ka lungthin ka ruahmi cu Bawipa nih a ka chawnh colh. A ka leh colh bak, a ka leh colh bak. Wow! Kha a ka leh colh i zeiti kha ka ṭhawnnak na hmu lo maw ti cu kha ka ṭhawnnak na hmu lo maw ti cu mu kha ka ka hmu lo Job ka bia na chim i hehchet nai hlawh le na onh len na chimmi khi ka ṭhawnnak pei si cu a ka ti cu kha tuak hmanh u tuak hmanh u Bawipa ṭhawnnak Bawipa ṭhawnnak Bawipa nih kan ṭhawnter cu te siangkai lomi cathiam lomi Thlacam hmanh a ngamh lomi pa ka bia kan chimter i nai hlawh lenmi khi Khrihfabu chung i pulpit cung na au khual lenmi khi ka ṭhawnnak pei si cu ti cu kha cutluk in Bawipa ṭhawnnak ka cungah a rak mi kha cucu khuaruahhar tuahnak te hna tu kha ka rak zoh sual cu kha cucaah nihin ah kannih Chin miphun ram chung ramleng vialte hna khuaruahharnak na kawl zeidah na kawl Khuaruahharnak ma na kawl, zeidah na kawl? Damnak ma na kawl? Bawipa nawl ngai ding ma na kawl? Zeidah na kawlmi si? Na kawlmi si. Nihin ah evangelist na auh hna tikah, pastor na auh hna tikah, Khrihfabu minung hna nan auh tikah hin kha zeidah hmuh nan na timh? Zeidah hmuh nan na timh? Khuaruahharnak tuah ma nan thim, nan i thim? Nan sual nan palhnak chimtu ding ah dah nan i thim? Bawipa bia theihter kan duh hna. Khrihfabu minung hna cawnpiaktu nan auh tik hna hin khuaruahharnak a tuah khomi nan i thim nan auh hna. Nanmah duhmi ma nan auh hna? Nan khua le nan peng le nan tlang nanmah duhnak ma nan auh hna? Asia nan sual nan palhnak a chimtu hna damnak Bawipa nih luatnak pek dingah dah nan kawl? Zeidah nan i thimmi si? Zei sitset cu dah nan i thim? Nan kawlmi dah si? Nan hngal ma nan kawlmi? Nan duhmi nan hngal maw? Nan duhmi hna nan hngal maw? Hngalhter nan duh maw? Khrihfabu minung hna, hngalhter nan duh maw? Dam nan duh maw? Luat nan duh maw? Zeitluk in dah dam nan duh lo? Zeitluk in dah luat nan duh lo? Hlennak pi fek ṭhup in nan i tlai. Pathian bia chimtu nih khi Bawipa nan hman. Bawipa bia an chim sawhsawh. Bawipa bia chim sawhsawh luatnak si lo. Nangmah Khrihfabu nan sual nan palhnak Bawipa nih thlahpiakmi kha na auh hna lo. Kha na auh hna lo. Na au duh hna lo. An chim na ngai duh lo. Zeitin na luat la? Zeitin na luatnak a um la? Bible ca nih man cawnpiak. Bible ca nih Bawipa nih an cawnpiak hna lo. Nan chunglei nan bawitu nan cawnpiak hna. Cucaah cun nihin ah zeitluk in dah kan sual kan palh cang, thlennak pi cu fek ṭhup in nan i tlaih. Kan i tlaih peng ko la. Hi nak i har chin lengmang maw nan duh? Harnak a tuah ka tong rih lo timi hna. Lungthawng man um peng ko la. Lunghak man an um peng ko lai. Bawipa nih hin mu, Bawipa nih hin a zaangfahmi hna cu a auh colh hna. Harnak phun zakip in an kir khawhnak ding hin auh hna. A kir kho lomi an thi. A cheu cu Bawipa nih a thlahpiak lengmang ko hna i Bawipa nih a thlahpiak a thlahpiak lengmang hna i a ngai duh ti lomi cu damh khawh ti loin me engkang kha me engkang Norway holh cun ka an thi beh ko cu harnak a tlak colh hna. Cu pei si cu nihin ah ṭih a nung tukmi Bawipa bia hi kan thei duh lo cu. Biatak a chimmi tu kha nan duh ti hna lo. Nan hlawt cang hna cu. Duh paoh in Baibal ca chimmi biatak pei in si dih ko cu tiah a chim paoh nan cohlang hna. Zeitluk in dah ṭih nun? Dawtnak Pathian hi zei ril lo nan ummi hi zeitluk in dah ṭih nun? Biakam hlun hmanh ah thah colh si. Hi tluk a zaangfahnak a nganmi hi zei rel lo ma kan um la? Kan nih Chin miphun ziah thlennak pi cu fek thup cu kan i tlai. Ziah kan thlah ko lo. Nihin ah Bawipa nih kan zaangfahmi cu Khrihfabu hna nan kal tawn ning kan ṭhut kan dir ning vialte hi thlennak bak cu fek thup in nan tlaihmi phoih u ca phoih ding ah Bawipa nih an thlahpiak hna. Bawipa nih a chimhmi cu cucu kha zeiruang dah an phoih duh hnga lo mi hi ka nawlngeihnak lei keimah te hi ya ruahnak an ka hal ko lo an duh paoh hi thlennak pi hi an thim ko hnga an tuah ko hnga zia pastor rian ṭuantu ding hin anmah nih maw an lungthin an hngalh hna keimah nih dah ka hngalh zia ruahnak ka sin an hal ko lo Ziah keimah hmuhsaknak cu an hal ko lo. Ziah Khrihfa upa na thim ah ziah ka sinah ruahnak an ka hal ko lo. Ziah hmuhsaknak zong an ka hal ko lo. Cucu pei biatak cu cu, cucu pei keimah nawl ngeih duh cu cu. Midang upa, nubu upa, Sunday school upa tiang zong cu ziah ruahnak an ka hal ko lo. Hmuhsaknak an ka hal ko lo ti cu cucu Bawipa bia ummi cu Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu amah Pathian hrimhrim nih keimah nih Moses kan thimpiak hna la kan hmuhsak hna la Kidon keimah nih kan hneksak piak hna la a ti lengmang cu Aaron a thimmi hmanh kha an hnahchuah tikah zeitluk hnahchuahnak hi a khat cu Israel mi zong hruaitu Israel miphun lu pawl nih khan Aaron le Moses an hnahchuah hna tikah khan Pathian nih kha kan chimh ṭhan rih hna la kan hngalh khawhnak dingah Pathian nih kan hmuhsak kha keimah nih kan thimpiak la ti kha ka thim lai ti cucu a thim bak hna cu kha Bawipa bak nih thim hna cu Aaron ka thim a ti lo cu Moses thim hna an duh lo cun fungfek ka tuk hna lai a ti lo. Amah nih a thimpiak hna. Cucu si cu cucu te Bawipa bia cu zulh kan duh lo. Hlennak pi cu fek ṭhup in kan lungthin kan ruahnak Bawipa mithmai thlacam sawhsawh. Bawipa mithmai kawl duh lungthin dihlak zong kawl duh lo. Zeihmanh um duh lo. Bible ca hmanh kan rel kho lo. Bawipa hawikomh hmanh kan duh lo. Kan duh ning paoh in kan hawikomhmi, kan duh ning paoh Bible ca kan relmi in thlacam le a ṭha bikmi kan ti cu. A ṭha bikmi kan ti. Tuah hmanh u. Cu hi hlennak kan ti lengmang cu. Hlennak kan ralpa Satan nih a ka chimh i Zoh hmanh law, hi vialte hi Khrihfabu hi kha mission rian kan ṭuannak si cu tiah a ka chim cu khuachia hna nih an chimmi si cu. Cucaah hlennak pi hi fek ṭhup in an i tlaih peng ko hnga. Chim rih hna law kha. Tuten Bawipa nih a kan zaangfah i hlennak pi hi ziam he an i tlaih peng ko. Va hmanh cu maw an tuk lo. Va hmanh man tuk lo. Va cu kai caan pe hngalh cu, kir caan pe hngalh cu, va hmanh man tuk lo ti cu kha. Cucaah nihin ah evangelist pastor hna, Khrihfabu hruaitu, Bawipa rianṭuantu vialte hna va hmanh kan tluk lo, va hmanh kan tluk lo. Bawipa phungbia Israel mi hna kha ka phungbia an hngal lo ti nihin ah kannih Chin phun hna Bawipa lungthin ruahnak a hngal lomi nih Pathian rian kan ṭuan kan ning zong zak lo maw ka tuak tuah u vate hmanh a tluk lomi nih hruaitu kan tlaih kan duh tuk kan i thim ka mah duh paoh in cu pei hlennak pi fek ṭhup in an i tlaih e ti cu ahodah phoih lai aho Khrihfabu dah phoih lai Aho in dah thawk si lai? Aho Khrihfabu in dah thawk lai? Pastor ngaihchih in a ṭapmi biatak a chim ding biatak a chimmi Bawipa nih a van theihmi Bawipa nih a van hmuhmi Khrihfabu ahodah si lai? Nihin ah evangelist pastor hna Khrihfabu minung hna Bawipa nih biatak a chimmi ka hmu hna lo te nan um lo. A ngaihchih a ze hi siasal maw kan biak kanmah duh ning pei kan i thim hi Jeroboam pei kan si ko hi Jeroboam naupa pei kan si ko hi unau pei kan si ko hi ka kir tak cang lai a zei zei hme kan tuah tiah a ṭapmi biatak a chimmi an um lo ee ti cucaah ahodah kirtak lai ahodah biatak chim lai kan ralpa Satan khan Pathian bia hi Bible ca hi a chim cu cucu biatak biatak na ti lai maw cucaah cun hlennak pi hi fek ṭhup in kan i tlaihnak hi kaltak cang hna usih tinak cu Bawipa nih a kan dirter rihmi hi hlennak chung cu luat ding ah kan thut kan dirmi hlennak fek ṭhup kan i tlaihmi pi kha kaltak ding ah Bawipa kha biatak Bawipa nih a theih i a hmuhnak ding ah a hngalh i a hmuhnak ding ah cun Bawipa hi hlennak pi kan kaltak kaltak bak ning kan kaltak kaltak bak Bawipa nih ka hmuh cang ka Bawipa nih ka hmuh cang a ti la cu biatak a chimtu biatak kha a dirpitu pastor um cang ee hruaitu um cang ee ka ani zohchun cang lai a ti dingmi ahodah ot lai ahodah a chuah hmasa lai evangelist pastor hna ahodah ot lai ahodah ot tu ding Hlennak pi cu maw fek ṭhup cun kan i tlaih ko lai. Nihin kannih Chin phun hna ramchung ramleng vialte hna pakhat hnu pakhat in maw hlennak hi fek ṭhup in kan i tlaih chin lengmang ko lai. Palhnak cu kan i chap chin lengmang ko lai. Nihin ah Bawipa bia aa tawk van phi lai i Bawipa nih a kan dirtermi hi hlennak pi fek ṭhup in kan i tlaihmi kong si i cucu ka nawlngeihnak lei ah kir in duh hrimhrim lo tiah ti tik hin Bawipa nih a kan zaangfah i a ka dirter tik hin kannih Chin phun zong a kan zaangfah i lungṭhawng in Bawipa bia kan theih tikah hin lungṭhawng kan um ding si lo. Hi hlennak fek ṭhup kan i tlaihmi Bawipa nih a kan chimter lengmang pawl hna hi hi vialte hna van kaltak i Bawipa kan sual bak ti sual van i phuan i kan hruai ning kan khua le kan ram kan hruai ning sifak ngakṭah kan hremnak vialte Bawipa ṭih lo ning hruaitu lutlai kan sinak vialte hna le mipi chungin Khrihfabu chung hruaitu kan sinak Pathian bia Pathian caah rianṭuantu a lamkip in hruaitu Bawipa rianṭuantu vialte hna nih cucu kanmah duhning in kan ṭhut kan dirnak vialte hna zong sual ngaihchih van kir ding kha Bawipa nih a kan duhpiak i hi zawn te hin kan khua le kan ram tiang zong harnak phunphun kan ton hna tikah hin hi zong hi khua fak pin ruat law Bawipa nih a kan theihtermi Bawipa nih a kan chimtermi tete hna hi zei kan ti lai lunghak an um lo ding le Bawipa lei ah sual ngaihchih tein a kirmi kan si khawhnak ding ca te ah hin Bawipa nih a kan dirtermi si lungṭhawng cu um hrimhrim hna hlah u si timi te hi.